di lalang, apa di lalang? Apa namanya, Kak? Hah? Terani ujung. Iya, Makassar. Iya, khusus Muhammadiyah Makassar. Unismu.